Olo ya'ami ira talifusö fefu, gohöya so manö sa ya'ami ba zi talolo ba zi ma'ökhö iada'a, fali zi falukha ita ba acara ni'omasi'öda andre, da'ö acara Hadia Duria. Tatu manö sa'ae, fanötönama khöra talifusöda fefu, alhadia si tobali awula dödöda, sehat-sehat manö ita fefu ba zi ma'ökhö andre. Tatu manö sa'ae talifusö, no mege tabarataigö wohalöŵöda i'otarai si luo wongi, ba irugi ba zi tololo ba zi ma'ökhö iada'a na, ba fanötönama, wa lö hadia ia si tobali abula dödöda, da fao ita ba acara ni'omasi'öda andre, iada'ö acara Hadia Duria. Si manö si tola talifusö, böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola, tabe'e göi geluahania, ba numero 08112520962, ba tola göi fao ndra talifusöda andre ba siaran langsung da talifusö, ya, siaran langsung khöda ba Facebook Pro 1 RRI Gunungsitoli, mendrua manö göi ba YouTube talifusö, tola göi fao ndra talifusöda ba da'ö. Nah, tatu manö, tabe'e manö na gasa ginötö khöra banuada sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre, ba acara Hadia Duria khöda ba zi ma'ökhö andre. Khöra talifusö sedöna fao mege, ba böi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola. Nah, ta'owai ndra banuada ba zi ma'ökhö andre, so göi ba dalifusöda Monaze, Yahowu, April göi, Yarni, Lestari, Isa manö duriada, Popi Zebua, April, Delau, Zebua, Kurnia, ya'ahowu talifusö si so ba Danö Niha, ya'ahowu manö talifusöda andre. Na sehat-sehat manö ndra banuada, Faerlina, lase göi, isa duriada Faerlina. Ba mendrua manö göi, so nasa dalifusöda Bang Halawa, ya'ahowu, Bang Halawa. Zi fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talulu ba zi ma'ökhö iada'a. So göi Bang Pai, ya'ahowu kaka, ya'ahowu. Isa duriada Oktober Harefa göi. Isa duriada ba zi talulu ba zi ma'ökhö iada'a na, talifusöda Oktober. Ba mendrua manö göi nasa ndra banuada sedöna fao ba acara Hadia Duria andre. Fania, ya'ahowu, moroi ba Pinang Sori, ya'ahowu, talifusö Henry Gulö göi, ya'ahowu ka fa'ema wangowaigu ba mbanuama ba zi öfa ewali, lau wale, ya'ahowu kakagu, ya'ahowu khögu Oktober Harefa. So göi Rons, ya'ahowu manö dalifusöda Rons, itete nasa, so dalifusöda Setia Cinta. Fa'ema wangowaigu khö nonogu, Carles Nduru kaka, kirim salam mamania, semoga aja Charles sehat-sehat manö, lau bale Setia Cinta, saohagölö. Manö fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talulu ba zi ma'ökhö iada'a na. Abdi göi ya'ahowu, talifusöda Abdi Peri, na itete nasa Halawa Moi, Novi Zebua, Eka Putra Mendröfa göi ya'ahowu tante, ya'ahowu nogu. So göi Chris Jilstra. Manuanaya, ya'ahowu kaka Yosi moroi ba Ambon, ya'ahowu Pa Chris. Isa ndra'ugö Pa sehat. Salam buat keluarga ya ba Ambon. Iya, itete nasa Rafaldi Mendröfa ya'ahowu, Kak Zebua göi, Yeni Lestari, niat. Ifa'ema göi wangowainia khö kake Ama Desi Laoli ba Mado Laoli, lau bale Lindra Halawa. So göi Fidelis, ya'ahowu, moroi ba Medan. Ba iŵa'ö mege no ba ndraonoda no sa. Ba Ga Herman Nduru ba Nias, lau bale. Ya'ahowu fa'ema wangowaigu khö nakhigu Lusia, talifusöda Kasi Zebua. Ya'ahowu talifusö Mawar göi, Desniat Gea. Ya'ahowu fa'ema wangowaigu andre khö ndra Mama Ade zi so ba Kecamatan Tuhemberua, Nias Utara. Lau nakhi saohagölö Linda Halawa, ya'ahowu. Ono Niha göi, ya'ahowu. Fira Halawa, eza duriada. Jupiter. Hiwa ba da'a dalifusöda Jupiter da'a, berita radio tahun 2008, Kak. Ya'ia nakhi sindruhu niŵa'ömö tenga faya. Si 88, Ayu. Ya'ahowu manö talifusöda Ayu. Lau tatema telepon ndra talifusöda. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda. Haisa duriada? Turia Molökhö. Turia Molökhö, le ta'andrö saohagölö. Hezo moroi? Moroi ba Huruna. Talifusöda moroi ba Huruna, Ama? Nofi. Nofi. Lau talifusö. Haiwa ba da'ö Ama Nofi? Mosino ba da'ö wa ba? Mosino, mosino. Lau ba le ta'andrö saohagölö na molökhö ba da'ö nö. Ah, ba to gamaedola gude ba lö ba gaba. Haiwa da'ö talifusö. Ini ahulö wamondrongo ba afuria wanema. Eluahania da'ö. Lau. Yo föna wa ta'ö, tatitu na jule ta'ila ua, tafondrondrongo wa sekali ngena tola ta. Ya, iya, ho, talifusö tenga faya niŵa'ömö. Ba tola tafai taifa. Hana wa tebai tola, talifusö tola. Luar biasa, gölö no angkat telepon gua kai. Saohagölö da'ö talifusö, saohagölö. Ba tola taifa ese kanasa. Hana wa tebai talifusö tola. Ah, sudah teman-teman si so ba SMK. Ira Bapak Yas, dan mana-mana ino P3K da bawom. Lau. Bagaimana rasanya ini? Lau ba le ta'andrö saohagölö. Yoni Suramangan. Lau. Ara eta sekolah börö me. Ya, dan saya, le, aulö sa ujian. Ah, aulö sa ujian göi lö uraso. Iya. Ba, tola kita ada lagu, Mas. Hadia lagu-lagunia da'ö mina? Me masa SMA. Hah? Rocky, Rocky, me masa SMA. Me masa SMA. Ha, na so kisah-kisah me masa SMA andre ba? Masih so lah. Lau, lau, ta'andrö saohagölö. Talui dania, eh. Saohagölö ya'ahowu, dalifusöda Ama Nofi da'ö göi. Me masa SMA, itoro dödönia me masa SMA, talifusö ba so kisahnia me lo da'ö. Da'ö zomasiasia zinunö da'ö. So göi dalifusöda Yurlina Lafau ya'ahowu kaka, hadia duria, turia si sökhi talifusöda Yurlina. Ita dana sa memori mendröfa. Ya'ahowu zi talulo kaka, ya'ahowu semoga selalu sehat, ba zi ma'ökhö andre ba lancar fefu, lala halöŵö, salam moroi ba Ziboga. Lau ba le saohagölö memori mendröfa moroi ba Ziboga. Na sehat-sehat manö, ndra talifusöda so ba Ziboga. Da'ö wanötönamö khö ndra banuada. Sanagi mege so ba dalifusöda Mawar Desniat andre. Hei sa duriada, ya fanötönö sehat. Kantor di mana, host? RRI Gunungsitoli nakhi, Jupiter. Iya. Lau ba le saohagölö talifusö, ya no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Dalifusöda Jupiter, lau. Ta'andrö manö saohagölö da Misyun. Ya'ahowu kaka, ya'ahowu talifusö Tiur göi. Ya'ahowu manö Tiur. So nasa Lase, Beze Lase, ya'ahowu talifusöda e Bang Angga göi, moroi ba Medan, ya'ahowu Bang Angga, so göi Nuar. Aiwa ba da'e ya'ahowu kaka, fans lama kaka Yosini. Lau ba le ta'andrö saohagölö talifusö, sehat ba. Na sehat wa tulö-tulö ita, bo. Lau tabe na sengina tekandra talifusöda, halo ya'ahowu. Ya'ahowu, Leka. Ya'ahowu, talifusö, sa duriada e. Turia si sökhi molökhö. Molökhö, ta'andrö saohagölö. Lau haiwa ba da'ö talifusö. Imane ba gamaedola zatua böka. Lö ara indundunga si sara iwa. Lö, talifusö, sapa lö da'ö. Ba eluahania da'ö. Contohnya mena'ö na lö hadia, ha sasara dödö ba keluargana samösa ifalua nifaluania, samösa ia lö ha sara-sara dödö. Ya, iya. Ba lö alua niera-era. Sindruhu talifusö. Hulö si mane da'ö geluahania böka. Lau ba le ta'andrö saohagölö. Ba, telepon wa ba le wa wai kaka wa me no angkat telepongu. Saohagölö talifusö, saohagölö. Ba, so göi gagu amalafa, si toröi ba Zaewe, si no göna duka, me luo hari Minggu. Wa wai ya ba si ma'ökhö andre, ga talu, ohoni manö dödömö, e. Ba so göi ira mamagu, ba ira gagu Ama Surlian. Ba so göi lö ulifu do wowai gagu Kawata ba Badoro göi. Lau. Ta wowai ya ero ma'ökhö börö na wowai ya göi ba lö sökhi dödögu. Lau. Ba gani göi ba Badoro ba ira gada Mapardan ba. Oh, Bapa Pendeta ba Tamando'a göi. Lö ya'ia talifusö. Ba so ira gada Eri, ba ira Ina Gifan ba Ulugawo. Ba so Ina Cindri ba Nias Barat. Lau. Ba so Nina Fitri ba Luahagi Dasebua. Ba so göi Delindra ba Joewali. Lau. Ba Sami ba Zomölö-mölö. Ba tatögu Ina Gayani göi nihalö ba Balato, ya'o manö zi ma'ökhö tatue. Biasa ngawuli ua ba seo manö wa ginötö ba lawa khöra gagu e. Lau. Boleh si mane da'ö ka, tola wado lagu mena'ö. Oh, hadia lagu-lagunia da'ö ba? Lala Wa'auri ka. Lala Wa'auri. Lau. Noa ka, ya'ahowu. Saohagölö talifusö, ya'ahowu. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, itete nasa so ba dalifusöda Lauli Larumae. Ya'ahowu kaka, hewisa duria ba studio, duria si sökhi talifusö. Hadia tola ufa'ema wangowaigu khö mamagu si so ba nomo iada'a na, Hema na ya'aga ba Gunung Sitoli iada'a na, sehat-sehat manö. Böi olifu ndra'ugö manga siang mama he. Oke, tetap semangat kaka. Lau bale saohagölö, ya'ahowu nakhi. Sanögi Man, ya'ahowu manö talifusöda Man, Asifah göi, ya'isa duriada talifusöda Asifah Fatar. Nduru ya'ahowu ka Fatar moroi ba Lölö Matua ka. Wah, Lölö Matua. Lio, be'edo yaŵa ka, böi talifusö böi. Böi labe yaŵa. Fagi-fagi manö wa'e, börö acara Hadia Duria secara langsung khöda da'e. Arlina Halawa, ya'ahowu, Arlina. Ena'ö sehat-sehat manö nduru göi, ya'ahowu, talifusöda nduru cinta. Hadia göi da'a Cinta Abadi Love, ya'ahowu manö talifusöda Feriani La'o. Toni göi, hewisa duriada, Abang Teo, ya'ahowu Abang Teo. Lau, tamane tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusöda Delinda da'a ba? Tenga, Kak, e. Ha? Ya Allah. Hana no aetu talifusö. Bang Gea göi, ya'ahowu kaka, ya'ahowu Bang Gea. Lau, fuli tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu talifusöda da'a. Ina Cindi moroi ba Nias Barat. Oh, Ina Cindi, uwalinga göi Delinda. Fakili-kili mai suarami Delinda andre. Lau ba göi Ina Cindi, hewisa sehat ita ba? Ya, Ina Cindi da'a moroi ba Nias Barat wöi, Kak. Lau bale sehat ba Ina Cindi? Sehat selalu. Lau bale ta'andrö saohagölö, haiwa'ö. Imane ba gamaedola gatua wö, Kak. Arö-aröwö danö ba hundra-hundra. Ya, iya. Ba hatö-hatö'ö mbanua göi ba ambö dangamö. Ya, iya, ho. Eluahania da'ö kalö. Ba tenga talifusöda zi kayo andre ka ba lö möi talifusöda wö. Sindruhu talifusö. Ba he lumana si'ai dalifusöda andre ka ba selalu talifusöda. Ya, iya, lö aefa da'ö. Lö aefa da'ö ka, auri mate da'ö ka ba ha sabalö talifusöda zi toto sano mege no. Ya, iya talifusö. Ah, hulö zi mane da'ö geluahania kae. Lau. Ba ufa'ema wangowaigu sa'ae kae. Ha, na wa tebai tola talifusö tola. Asio föna ubali khö kaka, marase manö sa'ae bo tema-tema'ö telefon mandre bo ye. Lö talifusö na lö hadia ya'ami ba lö eluahagu ba da'e. Lau ka si fagölö manö. Lau ka mandre saohagölö. Lau. Ya, ba sio föna wa kae ba khö Bapa Pendeta lö manö nirongogu suara Bapa Pendeta wö ye. Lö manö tohare ia nasa wa talifusö. Ya, ya, kae, mudah-mudahan ma lö mofökhö sa Bapa Pendeta de, ta'andrö saohagölö wö ye na lö manö mofökhö Bapa Pendeta de. Ya, iya talifusö sindruhu. Ya, ba khö Abang Eri moroi ba Idanoi. Ba Ma Ifan, ba Mama Nova, Bapa Novi. Lau. Bapa Fardan. Ba so göi ade nakhida Delida. Lau. Ba so ndra Bapa Sahi ba Gunung Sitoli, Bapa Sahi Amanofe, ba fefu keluargania, ba ma'owai manö ira ba zi ma'ökhö andre kae. Lau. Ya, ba hulö zi manö zinangea mafa'ema andre wöka. Ba fefu ndra talifusöda he na lö mazara-zara döira ba ma'owai manö ira ba zi ma'ökhö andre, ya'ahowu ka. Lau, bale saohagölö, ya'ahowu. Saohagölö ka, ya'ahowu. Ya'ahowu, hinafao ba acara ni'omasi'öda andre. Halo. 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 Ba aurida ba guli. Layo ira talifusö fefu, tatohugö nasa fada ba acara ni'omasi'öda andre, da ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Tebe'e nasa ginötö khö ndra banuada, sedöna mamaehagö'ö si dödönia talifusö, mendrua manö sa'ae khöra talifusöda, sedöna fao ba siara langsung da. Tola göi mifaehe manö si dödömi talifusö mendrua manö na tola mifaehagö khöda zi sambua gamaedola. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo? Halo, halo. Ana wa ambu baga telepon da ba zi talu luo andre talifusö. Lau, tamane, tabe ginötö khö ndra talifusöda so göi, Luna, ya'ahowu ka, ya'ahowu talifusöda, hadia duria iwafuta khöda lagu Möli-möli Zatua saohagölö kae, ya'ahowu, lau bale saohagölö ya'ahowu, Odal Extra Porer. Ya'ahowu manö talifusöda, tenga ba da tabahas da'ö. Ale Marius LB, ya'ahowu Ka Yus, fa'ema wangowaigu khö ndra mama si so ba Nias, Desa Hili Sangobala, Kecamatan Ulu moroi ba Kalimantan Barat. Lau, ono alawe Nias göi, hewisa duriada ono alawe Nias. Imelda göi ba da'a, Imelda Taylor, ya'ahowu talifusöda. Hia göi ya'andrö zinunö lima wulu Fifit Gulö ka, lau talifusöda. So göi Indah Esa Refa, ya'ahowu talifusöda. Deswar göi. Waruwu, ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö kakegu ama ina Harapan, si so ba Medan ba Sunggalkan. Lau bale saohagölö ya'ahowu ina, pasti kamu lau hia göi. Ya'ahowu manö talifusöda hia Erni. Hewisa manö duriada, talifusöda Erni, hena sehat-sehat manö ita. Halo ya'ahowu. Ya'ahowu galawe. Ya'ahowu, abno ho dödögu le. No urongo li dalifusöda. Gaide da lau. Sehat ya gulawe, wa. Sehat luar biasa le. Amin. Haiwa'ö. Imane gamaedolada galawe. Ifasawule ba gasö nösi lawa'ö galawe. Ba mubönösi deni ba gasö hapö. Ya, ya. Ya, tapi eluahania wö da galawe ba wameme'e da wö eluaha gamaedolada no fa'abu-abu. Satu so satu dania zi no mangi'ila sabölö sökhi. Ya, ira jamu mönösi galawe. Ya, iya, talifusö. Lau ya galawe lö. Lau. La fangowaigu sa'ae gagu lawe. Lau, heza so lumalö wangowaimu andre. Si föföna khö gagu lawe sa. Lau. Ba ira talifusöda tanö bö'ö ira gasani moroi ba Zamölömölö. Ira gada Sasi. Ira gada Sa'a, ira gada Ama Parda. Lau. Ira Bapa Amano ki ba Wuruna ia. Lau. Ba ira Mama Gifan, Delinda. Ba ira kaka ina Wirnafo ma kaka ina Cindi göi, ba tanö bö'ö sa'ae ba galawe. Lau. Nah, hulö si manö kira-kira gae. Lau bale ta'andrö saohagölö. Oh. Ya'ahowu gagu lawe. Ya'ahowu talifusö saohagölö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Lau tamane da tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda, sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na, tatema telepon nasa, halo? Ya, no awe etu da mege talifusö. So göi Munisa Waruwu, ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö ndra mamagu si so ba Hilimbou Desa Fadoro Ewo, lau bale Munisa, saohagölö me no fao ba acara Hadia Duria andre talifusö. Lau tatema telepon nasa, halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu Masika. Ya'ahowu talifusöda. Heza so manö moroi ndra'ugö da'a. Ai, kaka. Lö moteu ba. Lö'ö le, molökhö. Molökhö, ohahau dödöda le. Lau? Seha. Aisa talifusö? Aisa manö ya'ugö seha. Sehat le, sehat. Ada ba lö sehat ita. Apa? Gamadora ya? Ha iwa'ö. Mene i'ila Zebu ba hörö nawonia, ba Zebu tobali i'ila ba hörönia. Eh, na lau. Eluahania da'a na so masalah nawonia ba ya'e lau ha ia no ikapakapakö, lö ua ifaigi ia samösa. Lau. Ba zafuria ita faigi kondisi da samösa, na tahaogö khö nawöda. Ya, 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 ya. Tola ufaema ba ngawai. Tola talifusö na wate bayan ra. Ke telepongu ya. Saohagölö da talifusö. Oh, takai na no pada kata satu keluarga, ba so kita no pinyo ma ira ina Garini ba ina badalu satu keluarga. Lau. Bayagu ma foni dohona, bas bayagu ma dia dohona. Moteira bayagu ma dohona wi ba ya, wana zi ma ko ba ya ya. Lau. Ba sita tenori satu keluarga mano. So, dari seda eri no magiandra, ya, zi ma ko ba so, dari seda Tomosa. So Bapak Pendeta, so gada sapa ba, so Kaka Delinda. So tak itu di pamagatenti. Lau. Tapi, tada pakai ira masuk ka, ba, tada pakai ira mai mole. Lau. Ya, ya, Kak. Lagu si no so da'ö, Kak. Ai, na no se tahönagö manö ba da lala wa'auri manö wöi tabe dania ba no awai da'ö mege. Tabe dania olifu, zazimö wöi. Tasugi ia. Ba, owai ndraga gu nafane dan ndraga gu mafane satu keluarga mana ya, mana cuma ke gaya. Lau. Oke, saohagölö lagu dada nih, Kak. Lau, lau balik higu saohagölö. Ya'ahowu. Lau, tapi mana sagina tö khöra talifusöda so göi meni gulö, he sa duriada meni, Suri, Zenrate, ya'ahowu, terus da Suri. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda. Haniha takaoni da? Delinda. Ah, awena Delinda, ta'ufalingagö ya'ugö mege dalifusöda. Ina Sindri mege. Iya, ta'ororo mege da'ö. Lau, Delinda, ai wa'ö. Mai mane ba gamaedola satua kalö. Mana na zalawa. Mana na gere, pa kau lelia itu na muhede. Sindruhu talifusö. Ah, gelania da'ö ka. He salawa sikola, he si lö sikola ba. Selalu fasala-sala itu na muhede. Ya, iya. Tulis mada kai. Lau. Siapa na wa bale wo bai di abang, hanya abang da mege nodro. Saohagölö bang bai nia ya'odo. Lau. Bai kada ke kaka Yosi bale saohagölö me no angkat teleponku. Saohagölö talifusö, saohagölö. Kada sana hidagani mege nodro. Ya, mani cuma segani. Kada sodra, ini Hasani bale jomölö-mölö, kaka Ina Cindri. Ya, moroi ba ulu gawo, dasi gabung-gabung lö ula nihadira. Lau. Padahal ama ada pendeta ba teman doa. Ba ira abang sulung fefu, ba fefu-fefu manö weka. Lau. Lau, les mandaka, saohagölö ya. Lau, bale saohagölö talifusö, ya'ahowu. Ya'ahowu, khögu me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, Tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra banuada, so ginötöda ambö töra mato 10 menit ya, talifusö, wefauda ba acara andre. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo? Halo, halo. Iya, beterongo li ba da'ö sa talifusö. Tabe nasa tatema zura ndra talifusöda Ade Suri göi, Zenrate ya'ahowu, cukup sederhana saja ya'ahowu kaka e, ya'ahowu talifusöda e, ya'ahowu moroi ba Gunung Sitoli talifusöda Suri Zenrate. So göi talifusöda R, he sa duriada R, ya'ahowu. Be khöda lagu Dulul Kure Tasatua talifusöda, Bezealase göi da'a lau talifusöda e. So göi Mesti, ya'ahowu manö talifusöda Mesti. Mawar gulö göi ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö ndra sibayagu si so ba Moi, böi olifu manga kahe lau, bale so göi kaka de ya'ahowu, tante ya'ahowu, Ina Serlin Laoli göi ya'ahowu kaka, salam sehat, ya'ahowu talifusöda e. Itete nasa Suri Zenrate ya'ahowu ka, ya'ahowu. Lau bale nakhi saohagölö. So göi La'ia, ba sanö göi Idealis. Ya'ahowu manö talifusöda. Itete nasa Asri Halaoli, ya'ahowu Kak Yosi, fa'ema wangowaigu khö ndra talifusögu, he si so ba Mbinaka, ba si so ba Lölö Zasai. Ya'ahowu manö talifusöda, no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Hia göi, Suri Zinratö göi, ya'ahowu Kakade, ya'ahowu Kakade. Be khöda sambua lagu kaka, soalnya no ara lö marongo lagu. Lau bale ba ginötönia dania ba manunö ita. So göi dalifusöda, Laras Balaki, ya'ahowu ka, ya'ahowu. Arianus göi, ya'ahowu kaka, ya'ahowu. Tuti, Pekaman göi, ya'ahowu. Emi, Mama Kenjo, ya'ahowu manö. Zi talulu Kevin. Isa duriada, ba zi talulu ba zi ma'ökhö iada ana. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak Yosi. Oh, ya'ahowu, talifusö. Isa, sehat? Sehat, sehat. Sehat. Lah, sofu-sofu manö Bapak Pendeta. Lau no, ae, tetap baik manö ita ba RRI Daya, Os. Lau bale lau. Ya, jadi, amaedola, lö? Haiwa'ö. Imane yue mofanö gadu lobisi ha iŵa'ö wangorisi. Mofanö gadu lowaha ha iŵa'ö wangombakha. Eluahania da'ö, Kak Yosi. Na mofanö zatua, tatu i'orisi gorisania ba ndraononia si sökhi. Lau. Ba na mofanö göi nina, ba i'orisi göi zatulö ba si sökhi nononia. Ya, iya. Na, aefa hö ba na möi ita göi ba zi tenga bö'ö. La, na lö manö göi fangombakha, ba hatao dania wangawuli furi na lö fangombakha. Sindruhu. Ba na lö fangorisi. Da geluahania, lua-lua manö dania, lamane khöda, dua danga, dua gahe mangawuli lö urakha. Iya, iya. Nah, jadi andrö na so möi ita harus so wangombakha, so wangorisi. Iya, iya. Ulö si manö gahe geluahania ua Kak Yosi. Lau bale ta'andrö saohagölö. La, fangowai lö. Ba tola fa'ese ndrao mato sambua öfa lahe. Hana wa tebai, dadai manö ya, Ibu. Udaidai, udaidai. Ya. Lau. Soföna wa uwai Kak Yosi ba RRI bale. Ina ya ka telefon ma. Lau. Ba ubörötaigö moroi ba Nias, ba Kabupaten Nias yai. Lau. Uwai ka, nakhida mege Delindra. Dasani ba zomölö-mölö Ina Ufia ba Ma'u. Ba si keluarga ira mabaza. Lau. Kada ma berkah ba botu muzui. Ina Erina ba Kodu. Ba kada sakhi si ba Siboka, böi ta'olifugö ita ia. Lau. Ba kada, ba khidagani no mege ba Wadoro, Kasudi ba Zolika. Ba kada sa'a ba Zaru. Ya, ya. Ba Magresi ba Lotu, ba. Fefu ira moroi ba Nias Utara, böi tazara-zara, ira börö tazara-zara dania ba manöi-nöi dödönia khöda. La, ba, kada eri no mege andrö berasa si wa ita, ba na lö tabalas khönia ba ya iŵa'ö dödönia dania. Ya, iya, sindruhu da. La, ba, Ama Ina Peni ba Lohaki de Sebua. Ba fefu moroi si toa zino fao ba RRI wöi. Moroi ba Lohaki de Sebua ba. Ma'owai manö ira ba zi lalua andre. Lau. Ba ni'omasi'ö ma ni'owai masa'e ba Pak Pendeta baru ba Subahili. Ba Ama Eleng. Ya. Ba ira talifusöda si so ba Kabupaten Nias Selatan. Nah, no böi areu ira fao ba RRI andrö, ba khöda kabar si sökhi ba RRI andrö. Sindruhu. La ba hulö si manö zi tola usampaikan, Kak Yosi. Lau bale saohagölö. Ban saohagölö, ya'ahowu. Ya'ahowu. Da mege no tohare Pak Pendeta, böi misofu-sofu ya, sehat ya talifusö. Sanö göi no Feli Waruwu, ya'ahowu kaka, ya'ahowu. So göi Moms Rafi Delau, ya'ahowu kaka, böi olifu futa, maena he, lau bale saohagölö talifusö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, Kak. Ya'ahowu talifusö, hewisa duriada? Hure si sökhi manö le molökhö. Molökhö. Oh, hau dödöda na molökhö. Molökhö. Haniha takaoni? Lestin. Lestin, lau. Haiwa nakhi. Imane ba gamaedola zatua kalö. Muhonga-honga moroi yomo, muhozi mao na so. Ya, ya. Eluahania da'ö ka. Niha si hokha bo. Iwa'ö u'öli khögu hondra, u'öli khögu moto. Tafedrongo-drongo manö göi dani, ba lö hadia alua. Lö manofeta. Lau. Si bagania imena'ö kalö. Si so khöda ya'i ba ta'oguna'ö. Ya, ya. Böi ta'efa'engöhöngö zi lö'ö. Ya, ya, hö. Ya, ba kaula si manö geluahania. Lau bale ta'andrö saohagölö. Tola fa'ema wangowaigu ba. Hana ba tebai talifusö tola. Saohagölö ba bale no terima telepongu. Lau saohagölö talifusö. Ba Bapa Pendeta no mege no, wowai ia, ba zi talua-lua andre. Lau. Ira Tante Gani, Kaka Sudi. Mama Cindi göi moroi ba Nias Barat. Lau. Bapa Sano. Ba sibayagu göi si so ba Hili Wamuwu, Wisdom Waruwu. Ba kakegu göi ba Gunung Sitoli. Lau. Bubur tanö ia. Ba hulö si manö wökha. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ya'ahowu ka. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, sanögi so ba da dalifusöda, cukup sederhana. Be khöda zambua lagu ka, lau bale tabe dania da Laras Balaki göi ya'ahowu, talifusöda Laras Balaki. Arianus göi ya'ahowu, talifusöda Arianus dogi Melvin. Oh, Wati Harefa ya'ahowu moroi ba Pekanbaru, Sosok göi, hewisa duriada Sosok, moroi ba Zambi talifusöda Sosok da'e. So göi Midar Bulölö ya'ahowu, turia ba Danö Niha, turia si sökhi manö wa talifusö. Laras Balaki, fa'ema wangowainia khöra Bapa ba Somölö-mölö. Nah, sanö mege talifusöda Oktober Harefa göi, fa'ema wangowaigu khö mamagu ba Dambalou. Uowai ba Laza iŵa'ö lau saohagölö. Aligo Telaumbanua göi Aligo, ya'ahowu, Teti Gea göi, hewisa duriada. Titip salam buat teman-teman si no bergabung ba RRI ba talifusöda Laras Balaki. So göi Yuli Lebe, ya'ahowu ka fa'ema wangowaigu khö ndra talifusö si so ba Bogor fefu, lau Bang Win göi. Sehat-sehat manö dalifusöda Bang Win andre. Tatu manö tabe nasa ya'ahowu ka fa'ema wangowaigu khö ndra talifusö si so ba Bogor fefu. Lau bale saohagölö manö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, afuriata tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu, Kak Esti. Ya'ahowu, talifusöda. Heso moroi da? Da moroi ba Ono Waembo, Serlin da ka. Oh, talifusöda Serlin Ono Waembo. Lau bale talifusö. Haiwa ba da'ö. Gamaedola kalö. Haiwa, oh. Imane, hulö harita olifu ya gulinia. Sindruhu lau. Ba eluahania da'ö kayosi hulö si mane me na zatua ba nononia ba litörö tödönia ba omasi zatua. Ya, iya ho. Hulö hadöi ge da'ö wösa nilagu kayosi e. Ba tola ufa'ema wangowaigu mena kayosi. Ena'ö alio-lio talifusö e, tola na wa tebai andre. Ufa'ema wangowaigu andre mena khö kaka Ina Febi to ba Ono Waembo, eka Ina Febi, habisa manö duriami sehat-sehat. Ba uowai göi ndra mamagu Ina Zora ba Miga, ba Ina Saki Ina Jerlin. Lau. Ba uowai manö ndra Bapa Pendeta no mege andrö, semoga sehat-sehat manö ira, na mangandrö-ngandrö ira salahima. Ba uowai kaka Gani no mege andrö ba Wadoro. Lau. Ba kaka Ina Helti. Lau. Si manö göi Bapa Ama Baza, Bapa Ama Baza hana lö gabung-gabung ndra'ugö. Lau, ena'ö alio talifusö e, haore ginötöda e. Ya. Apa deni wagu kayosi ya'ahowu. Lau, bale saohagölö e, ya'ahowu. Lau ya'ami ira talifusö fefu, tatu manö sa'ae, börö ginötö da zamabali ya'ita, ba acara Hadia Duria khöda ba salolo ba zi ma'ökhö iada'a na. Tatu manö sa'ae talifusö, böi awili-wili tawi fao ba acara andre, fuli zi falukha tamahemolu si mane si to'ölö, ba zi 12 irugi, ba zi 12 lewat 45 menit waktu Indonesia Barat. Uŵa'ö mane ita fefu, ya'ahowu. Öŵa'ö khögu liu, me lö.